Inuiattut ullorsiornitsinni aallakaatitsinerput nangeqqillugu maanna takusinnaasassitut maani Katuami aallakaatitsinerput ingerlallugu aallarteqqiinnaqaarput. Tassa ullumikkut pisussat pissanganartorujussuit ilaat maani ingerlanneqartussaavoq. Tassalu kulturikkut nersornaasiineq maani ingerlanneqartussaavoq. Taava tassa silagissorsuuvoq. Ullumikkut nuanneqaaq assut. Assut inuit aamma amerlatsikkiartuaartut takkussuutsut assuarlutik, kusanarlutik, aamma qularnanngitsumik aamma sila nuanneqigamik ilaqutariippassuit immaqa silamiissapput. Aamma ullaaq Nuutoqqaminngaanniit aamma aallakaatitsinerput nuanniippoq. Tupalaartaraluarluta. Aamma tassa takusinnaasassitut aamma ullaaq puisinniarlutik aallakaasut takuagut. Taava aallakaatitsinerput naallualaaginnaavittoq tassa puisissimalluni tikikkiartortoq inunniit assut horaartuutigineqarpoq. Nuannaarutigineqarpoq. Persuarsiutigineqarluni. Aallartivitsinnata tassa naatallu ullumikkut massakkut Katuami maani marluinnaanngilagut, suleqaterput Pikki P. Kleist aamma maaniippoq isersimasunillu apersuisarumaarluni. Taava programmissarput tassa ima inissisimavoq, 11-inngorluinnalerpat kultureqarnermut naalakkersuisoqarfiup pisortaa oqalugiassaaq tassa uani tunutsinni. Taassuma kinguninngua erinarsoqatigiinnipikkut nuna asiilasoq atussallugu. Taama pisoqareerpat kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen nersornaasiissaaq, pissanganarluinnarporlu kina nersornaamik pinnassanersoq. Nersornaasereerpallu, nersornaasigaasoq oqalugiareerpat aliikkusersuisoqariarluni aamma erinarsoqatigiinnipikkut nunarput utoqqarsuanngoravit atussavaat. Taamatut pisoqareerpat studiami uteqqikkumaarpugut, tassani nersornaasigaasoq oqaloqatigineqarumaarmat. Taamaappoq. Uani nersornaammik pisartut imaannaanneq ajorput inuit. Ja. Kulturikkut malunniutilimmik suliaqarsimasut uuminnga nersornaammik tassa tigusisuusarput. Assut pissangareqqaaq ilumut kinaassanersoq. Uanga aamma pissangavunga assut. Ja. Aamma qularnanngitsumik aamma maani isaasussat pissangapput, ilissi aamma immaqa isiginnaartut. Ataguli aallartippallaartinnata tassa ullumikkut eqqaaqqiinnarsinnaarpoq erfalasorput ukiuni 30-nngortorsiormat. Ilanngutassiaq Kujataaninngaak ilanngutassiarineqarsimasoq takoqqaalaariartigu. Ukiut 30 matuma siornatigut amugakku ataqqalugu. Aamma massakkut nuannaarlunga amuara. Henrik Nielsenip nunatta namminerisaminik erfalasoqalernissaa 1980-imi Inatsisartuni siunnersuutigaa. Tassa angalalluta apilatsinniitilluta inuusuttunnguuqarfigaatigut. Norgemi inuiaat ullorsiortut takugamigit namminneq erfalasaqarlutik. Qanoq nuannertigineri ataatsimoortigineranut takusimagamigit taava oqarfigaatigut sooq kalaallit uagut katinngateqanngitsugut. Qallunaat erfalasuat erfalasorigatsigit. Inuiaat assigiit ilisarnaataat. Tassa taamaattussaagami ilisarnaateqartussaagami katinngateqarluta ataatsimut. Erfalasorpullu qanoq isikkoqassanersoq pillugu taamanikkut Inatsisartuni ilaasortat assortuuttarsimapput. Tassani ataatsimiititaliami inuit tallimaalluta pingasut saniassaqarnissaat pingaartikkamik. Kisiannili taakkua aamma qorsuusanersoq apaluttuussanersoq assortuussutigalugu. Taamaattumik uagut Jens Geistlerilu una toqqarsimavarput. Inuiaat immikkuullavikkatta. Una erfalasorput Inatsisartuni taasissutigineqarmat taamanikkut amerlanerussuteqartut akuersissutigaat. Tassa Inatsisartut aalajangerpaat toqqagassat taamani tallimaapput. Taavalu una ilaalluni. Tassa amerlanerussuteqartut toqqarpaat taanna. Sermersuaq imarlu erfalasutta ilisarnaatigaa. Tassa ilisarnaat Tue Christiansen Sartaramiuk oqaatigaa qaqortortaat tassa sermersuaq iluliarsuillu. Taavalu imaq seqernup aapallertissimagaa aapaluttortaa. Ilanngutassami soqutiginartumik qujanarujussuaq. Tassa uagut Katrinalu oqarnitsitut marluinnaanngilagut aamma suleqaterput Pikki P. Kleist aamma maani Katuami apersuillattaartussaavoq. Ataguli Pikki suuteqarnersoq paasinialaariartigu. Taamaalluinnarpoq maani Katuami inuit isaallattaalereerput aamma kulturimut nersornaasiinissamut tunngasuinnaanngimmat assigiinngitsunik maani aamma sammisaqartitsisoqarpoq. Uunga illuakalaariarutta. Assigiinngitsunik saqqummersitsisunik Maria Møller Lynge, ulapinnguatsiarputit. Apersuillattaalluta aallartipput. Sulerisusiuna? Assassukkat assigiinngitsullu nammineq tuniniartakkat. Tassa ullumikkut inuiaat ullorsiorneq ilissi takutitsiutigalusi tuniniaaffittut atorniarparsi. Qanoq ingerlalluassuisi? Nalunaq. Apeqqutaasarpoq pinermiit pinermut soqutiginnitsiginersut. Nammineerpugut tuniniaalluarsinnaassalluta. Arlaat takutilaartuugut suunukua? Assigiinngitsuupput umimmaat qiviuinik nuersakkat, taavalu atorlugu nuersakkat. Ja. Tassa taakkua annerusumik suliarisarpakka. Suliarujussuusimassapput aamma. Tassami soorunami suliassaapput, nuannaralugit suliassat naammasserusukkaanni. Antininnguaq asseqqanaveersaraa. Maria Møller Lynge, ulloq illit qanoq atussamaarpiuk? Tassa maaneereeruma imaassinnaavoq ilaquttakka silami grillerisut ornikkigut. Ulloq atorluarisiuk. Qujanaq ilissilu. Taava ilorparteqqilaartuugutta maani pisut, inuit pisiniartut, alapernaattut. Kusanartuliarpassuit maani aamma takusinnaavagut aajuna Heidi Heilmann. Heidi, ulapippit? Ja, nuersaarujoortunga. Uku nammineq tamaasa suliarisimavigit saqqummersitatit? Tamaasaanngitsoq, nuersakkakka tamarmik. Amii aamma sanaarivakka. Naneruuserfiit. Ilaa sanaarinngilakkit, ilaa sanaluttartunut ilaa pisiarisarpakka. Suut soqutigineqarnerpaajusarpat? Immaqa umimmaat qiviuinik sanaakka. Iluatsitsilluarina. Qujanaq. Tassa assassukkat imaaginnavipput, maanitta aamma puisit amianik mersukkat kusantarissuit aamma makkua taskeeqqat takusinnaavagut. Jensine Rosing, illit aamma saqqummersitseqataavutit, ulapissimassuutit? Naa, tassa ingerlaterujoortarpakka aliikkutarigakkit. Pensionissiulluni piffissaqarnernerugami. Tassa taskeeraliorneq nuannarineruviuk? Suu, imaat atisaliortanngilanga makku kisiat selskabstaskinnguit imaluunniit meeraqaat, kameeqqat, aningaasiveeqqat, aqerluusaasuit tamakku angisuujunngitsunik. Kisianni taskit annerusumik. Ulloq 21. juni qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq uannut. Sussamaarpit? Tassa tamaaniissinnarlunga ilaqutakka ilagissavakka. Nuannisarluarisi. Qujanaq illillu. Tassa oqaluttuarisinnaavarput Katuami inuit isaallattaalereerput aamma pisussaqarmat immikkut maani. Tuniniakkat ingerlaqqilaarutta. Mette, hvad er det? Er det noget, som du selv har lavet? Ja, det er nogle ting, jeg selv laver. Men nogle gange får jeg nok lidt hjælp til at save dem ud, fordi der er en sav af dem, jeg er lidt bange for. Men er der stor interesse for det? Ja, det synes jeg. Så jeg synes, det går godt. Det er dejligt. Tak. Aap, tassa teknikkikkut ajutuulaaratta aatsaat utoqqatsissutigissavarput attaveruukkaluaratta, tassa taamaattoq toqqaannartumik aallakaatitsiluni taamaannarsinnaasarami. Kisianni massakkut aallarteqqippugut maani Katuami, tassa kulturiakkut nersornaasisoqartussaavoq. Maanilu marluinnaanngilagut. Suleqaterput Biggie Peak Kleist massakkut suuteqarpamita? Katuaq nuannersigaluttuinnarpoq, inuit maanga isaallattaalerput assuffattut pisussarpassuit, maani aamma nikorfaqatigivarput peqataasoq Amalia Henriksen. Ulloq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa meeraaninni pingaartittuartarsimavara uanga, illoqarfeeraannguami alliartornikuugama. Malunnartaramik tamakku qanga pisimasut ila uagut atortarnikuuarput qangali. Meeraallunga qaatuppunga tamakku atorneqartartut, taavalu aamma ullukkinneq. Aamma nalliussisaraat tassani nunannguatsinni Uunartumi Alanngormiullu ilaanni ataatsimoorluta nalliussisarparput. Sumi? Avannaani Uunartumi Alanngormilu katerisimaartarput ilaqutariit. Illoqarfik tassa nunaqarfinnguupput ajunngitsut. Kisianni qangaaniilli qaatuppunga tamakku pingaartinneqarlutik ullut atortaraat. Ikerinnakkunuku taamaatikkaluarnikuusut maluginiartarpara taamatut. Tassa inuppassuit ullorsiorfittut ulloq atortarpaat ilaqutariit katerisimaarlutik. Ilinnut ulloq qanoq pingaaruteqarsussuit? Tassa malinnaaniartarpunga illoqarfimmi pisoqaraangat. Susoqarnera. Siornatigut aamma nuannersorujummik aallartinnikuugaluarpoq ingaarlutik nuannersorujummik samani qanoq oqassuunga. Saana qangajaani. Ani katerisimaarlutik nipilersortut, iggattut, qittattut. Ulloq atorluariuk. Qujanarujullu. Taava ingerlaqqeriarutta. Hallo. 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 Radio TV-kkut imaattoq naatsukullammik ulloq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ullorsiorneq maani Nuummi nuannaarutigisaqaara, ullaakkut iteraarama ullaakkut kanunga ataanukartarama taavalu aamma nuussuaq naluara qanoq pineqassanersoq programmi milinikuunnginnakku. Ullorsiorneq nuannarineqaara sineriak tamakkerlugu. Ullorsiorluarisi. Qujanaq illillu. Tassalu Katuami aallakaatitsinerput nangillugu Qaqortuminngaanniit ilanngutassiannguaq atagu takulaariartigut. Niviarsiallinni arnaq ataaseq tikilerpara apersortikkama aasaq. Poorskip aappaani. Ernutaqqiutini Nuummiit tikilermat pikivoq. Ernutaqqi. Ilaqutariimmi Nielsenikkut katerisimaarnissartik qilanaarilluartarpaat. Imaallaat ikimasarilaassapput tikinnissaanut. Arsammiit palippoq. Ilaqutariit Nielsenikkunnut inuiattut ullorsiorneq pingaartorsiutaasarpoq. Nuannareqaarpoq aallarteqqaarmalli. Ingattami aallaqqaaterpianinngaanniit qassimiissava. Taamanikkut Qaqortormiit tamarmik pingaartittaqigamik juullisinnguatsiaq naavittaratta. Naakuloorluni Qaqortoq nuannerluni, Qaqortoq soorvi nuannerluni susassaqarfigiinnaavillugu. Uanga tassa ulloq manna tikillugu eqqartortarpara ippassaq saniatigut ernutaqqiit aperivaanga arnamut Nuumminngaanniit. Iiusut piniartunik eqqartoqartarpa. Oqarpunga unerarnikuupput tamakku sooq pinerput. Ullaarani naalagiariarluta oqaluffimminngaanniit taava susassaqarpiarneq ajorput. Tapikiartipallattarpunga ilaqutariit tamaavik nerrittaartut kalaaliminertuulluta. Kalaalimineq nutaaviit aatsaat naammassisat. Taava naggaataatuussukujuuna aamma suliatakujuuna iliaraarluta ualiami tassa amukakaannissatta tungaanut. Taamaasoruttortut aalisarnermik kalaaliminertuulluta tasamanngaanniit eqqartut angallatit piniartut tikeralertaramik qangattut. Uanga tassa taakku maqaasisarakkit nuannertukuluuvoq. Piniartut tikerartarsimagaangat taava atuarfiit eqqaani kaffisiitarput inuit assigiinngitsut tassa piumasut nuannersarlugu tassani. Aamma suli tasamani raatiuqaqqaat nalaaninngaanniit aamma eqqalertarami. Nuannersukuluuvoq taavalu ullormut susassaqaannaavillutik. Sunut tamavimmik qajartortut soorvimmik suusut. Nuanniinnaavik ilaliinimi aamma tassa silagittarnermi. Maannakkut ukiuni kingullerni ila siallertarnera. Qanormi taama maannakkut. Christine Maria qimalaariarlugu sisamanngornermi Qaqortumit sisaluttup eqqaani immiussannut saaginnassaanga. Narsameersoq Jakobina aamma naapippara. Inuiassatit ullorsiueraangata ullaaq malinnaasarpugut Narsami. Ullaaq rundstykkerlertarami akeqanngitsumik suut tamarmik ingerlasarami. Taava ullut ingerlaneranni kuukasimi igaartorneq, ileqqutoqanngornikuugami assut nuannerpoq maqaasinartarlunilu. Ima kuukasik tipigissisarami kalaalerpaluttunngorluni nuannerluni inuit qiimasut pillertit, tamarmik værsgo-tut itseernanngitsut ataatsimoorneq Narsami atortukuluuaa. Angalaanngikkaangatta aquuteralami maaniikkaangatta illoqarfiup iluaniittarpugut, illoqarfiup iluani akuusarpugut. Ullorsiueraangata uanga pingaartortaqaara, malinnaajuaannarpunga. Sumiikkaluaraangamaluunniit pinngitsoorsinnaanngitsutut inissinneqarnikuuvoq timinnut. Aamma ulluni qanilliartorlugu qilanaarneq, erinusunneq, qaqugu aallartissappat, massakkut sioqquttalernikuugami nuannersunik pisseqaqattaarluni malinnaarusunnartaqaaq. Inuiattut ullorsiortarneq pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut ima. Asimut peqataanngikkaangatta soorlu asimikkaangatta, maaniinngikkaangatta, asimikkaangatta kipparsimaffinni ullorsiukuluortaqaagut. Taava aamma Nanortalikkut angalaaraangat peqataaffigisarparput Uunartumilu. Taava maaniikkaangatta maani qeqqata missaani tamaani peqataasaqaagut nuannertaqaaq. Nuannarisorujussuuara. Taava aamma maannakkut pikisariarpunga aqagu imaassinnaagami ilaquttarput aggikaasut kalaaliminernik nikkuligama. Taava ammassilluta panerartaarluta ippassaq toqqorterput. Tassa pikkitaa unnuk nerillualaariarluta immaqa haalimut. Aamma eqqaamasarpara aamma takunaneeruttulerluta soorunami ineqartukulooq. Merlertukkut, haa, nammallit qangat atisalerlutik. Ila nuanneratigaaq. Soorlu tamakkukujuit ila maqaasinartaqaaq maannakkut. Inuusuttunut takutikusunnartaraluarnermik qangaanerusoq ila ileqqilersuut tamakkua. Soorlu tamaani allaffequluup eqqaaninngaanniit ila nueerartarami nammallutik imertaatilerlutik, ersiitilerlutik. Soorlu tamakkuaraaq ila alutornaqutaarujussuartarami. Taava inuit akornatut ingerlaarujoorlutik. Taamanikkut ila takussaarnikuullugu alutornartorujussuaq. Eqqarsaatigisarpakka sooruna tamakkueruttoq. Ilanngutassiami qujanarsuaq. Tassa taanna ullaaq ilanngutassiaq kipiinnarnikuusarput takuteqqipparput. Massakkut aamma Pikki nunatsinni pingaaruteqarluinnartoq ilaanni nikorfaqateqarpoq. Kinammita takulaariartigu. Katuami isaasut ilaat. Katuami isaasut ilaat naapipparput Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq ilissilu. Ulloq qanoq atorpisiuk? Tassa ullaarnganiilli makippugut unnuarli. Erniinnaq tassa qilanaarluta tassa pikereeratta uagutsinni. Taava ullaaq manna qamutasittarteqareermat ataatsimiigiarpunga ingerlaannaq qallunaat tassa naalakkersuisunngortussat aamma tassani akuuffigilaarlugit ippassaq kalerriisimagamik. Ajoraluartumik taava annerusumik ullorsiornitsinni malinnaajuallaarsimanngilanga ullaaq manna. Ilaqutariiullusi ilissi qanoq pingaartitsigivisiuk ulloq? Tassa pingaartipparput. Soorunami illerput. Paamiuniikkaangatta aamma maani ammatittarparput ikinngutigut kammalaat allallu takkussuartarput taava kalaaliminernik sassaalliutigisarlugillu tamakkua. Tassa ullortuneq aamma uagutsinnut tassa pingaaruteqarmat. Ilaqutariit tassa katersuuffigisarparsi? Tassa taamaappoq ikittunnguugaluarluta kisianni tassa aggiasarput aamma ikinngutigut. Taavalu aamma ullumikkut erfalasoq tassa G30-nngortorsiorparput. 85-imi juni 21-ani diskomi, tinersortaami diskomi amoqqaarpara Ililissani. Aamma taanna uannut eqqaamasassaq nuannersuuvoq. Tassa imaat umiartortuunerput nalaani. Tassa taamaappoq. Nuannivippoq aamma sila taamaattoq silagissuup ataani Ilulissani amugarput 85-imi. Tassa massakkut maaniippugut Katuami kulturikkut nersornaasiinissaq pillugu. Taava oqaluttuarisinnaavara 1982-imi kulturimi nersornaasiisarneq namminersornerullutik oqartussat nalaani tunniunneqartalersimavoq. Tassa ukiut 33-nngorput. Taamatut kulturikkut sulilluarsimasunik nersornaasiisarnerup pingaaruteqassusia sunaava? Soorunami pingaaruteqarpoq aamma oqaluttuarisaanitsinnut tunngatillugu ilisimasat kingornussassat sunalu massakkut inuiaqatigiit kulturikkut pingaartinnerat oqariartuutigineqartarpoq tassani. Maligassiuisartut annertuumik eriaginnitsut kulturitsinnut tunngatillugu suliaasinnaapput imaluunniit nipilersornerup iluaniissinnaapput imaluunniit allatigullu kulturitsinnut tunngatillugu oqaluttuarisaatsinnut pingaarutinik mianerinnitsut tassani nersorniarneqartarput. Qujanaq. Illillu. Yes. Ja, naatakkunnut. Ja, tassa maanna erniinnannguaq pissanganartoq pisussaq aallartittussaavoq. Tassa kulturikkut nersornaasiineqartussaavoq, ungasinngitsunnguakkullu kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq oqalugiartussaavoq. Katri, aallartinnginnerani ikkua illit ullormut sussamaarpit? Tassa uanga ullumikkut qularnanngitsumik ilaquttakka qanigisakka ilagissamaarpakka. Aamma sila nuanneqigami immaqa aamma silamiissaaq. Illit ullumi oqarputit pilersaaruteqarlutit. Suleriniarpit una? Ja, tassa nipilersussamaarpugut imaattoq Nuutoqqami, qassimaa, 14.30, pingasoqeqqa appittussaavugut. Illit sulerisuuga nipilersornermut? Tassa erinarsussaagut. Suu. Pissanganaq. Pissanganaqaaq assorsuaq, qilanaartorujussuuvoq aamma. Yes, taava aamma illoqarfimmi assigiinngitsorpassuarnik pisoqartussaavoq, Nuummi sinerissamilu tassa pisorpassuk aamma ullaartut tusaavagut kikkut sumilu aamma imaattoq sammisaqartitsilaarniarnersut. Aa, assut nuannerunarpoq. Mannalumi sila. Ja. Suu tassa erniinnannguaq aajuna kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq ammaalluni oqalugiassaaq erniinnaq kulturikkut nersornaasiineqartussap suaarutigineqannginnerani. Aa. Ikaarsaanngaalissaagut. Ja. Tassa takusinnaavarput inuit isaarujoorput, massakkut utaqqineqarunarpoq inuit amerlanerpaat takkunnissaat utaqqimaalaariarlugu piariikanneriarpata pisortaq oqaluussaassaaq. Maanngaanniit pissangatigiinnassarput kina ukioq manna nersornaatigaannassarsoq. Kikkulluunniit. Ja. Tassa taanna nalunartua. Taamaappoq. Ja. Aamma tassa erinarsoqatigiit aamma tunutsinni aamma piareersimasut takusinnaavugut. Aamma taakkua inuit ullorsiornermi pingaaruteqarlutik aamma inuit erinarsuuterput aamma atortarpaat. Ja. Aamma erniinnaq atorumaarpaat inuit erinarsuutigut marluk. Tassa takusinnaavarput aamma erinarsoqatigiit taakku assuarlutit, kusanarlutit, kalaallisoorlutit takkussuupput. Aajuna takusinnaavarput tassa kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq oqalugiarluni aallartilersoq. Atagu taanna nuuffigilaariartigu. Haluukkut. Naalakkersuisut nersornaasiinissaannut tikilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Pia Lyngimik ateqarpunga, pisussamilu aqutsisuussaanga. Velkommen alle sammen til Naalakkersuisut prisuddeling. Jeg håber, at I alle får en god nationaldag. Jeg hedder Pia Lynge, og jeg skal være overstyrer. Arrangementet vil foregå på grønlandsk, og talerne vil kunne følges på skærm på dansk. Siullermik pisortaq Michael Christensen tikilluaqqusilluni oqaaseqassaaq. Issaariarlusi. Aa, saavani inissaqarpoq. Asasakka nalaatut, isiginnaartut, Qaqqussat maanilu najuttusi tamassi. Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit nunatsinni kulturikkut illorsuarmi Katuami akunnerup ataatsip missaata ingerlanerani pissussamut tikilluaritsi. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Pisarnak malillugu kulturikkut nassiunnaat maani Katuami tunniunneqassaaq. Nuannerpoq najukkiartortut tamaat amerlatigimmataaliivipput. Ukioq manna Danmarkimi Nunaat Avannarliit ikornanni suleqatigiinneranni akisussasuuvoq. Qilanaarivarpullu kulturi pillugu ataatsimiititaliami atorfilittat ataatsimiinnissaannut maani nunatsinni ingerlanneqartussamut akisussaassunissatsinnut. Nunatsinni ataatsimiittoqarneqartigut nunani avannarlermi kulturikkut suleqatitta nunatsinni eqqumiitsuliortutta kulturilerussuttalu periarfissaat pillugit paasisaqarfigilissavaat. Neriuppunga nunat avannarliit akornanni suleqatigiinnerput eqqumiitsuliortutsinnut kulturilerusuttunulli sinnullu ilaqutaajumaarpoq. Aamma oqaatigerusuppara eqqumiitsuliornermik ingerlatsinneq pillugu Inatsisartut inatsisissaattut siunnersuut tusarnissutigineqarmat. Naatsorsuutigineqarpoq ukiamut Inatsisartut ataatsimiinneranni suliarineqassasoq. Siunnersuut nutaajuvoq qilanaarivarpullu Inatsisartut oqaaseqaatinik Naalakkersuisut suliap ingerlatseqqinnissaanut atorsinnaasaannik nassiussiffigineqarnissarput. Pissussamullu uteriarutta. Nassiunnaarsineq imatut ingerlassaaq. Erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit erinarsoqatissaagut atussallugu nuna assilaasoq. Taanna Jonathan Petersenimit eriniarneqarpoq taalliarinneqarlunilu. Erinarsoqatigeereerutta kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen oqalugiassaaq nassiunnaarsissallunilu. Nassiunnaarsineqartoq qujassuteqarnissaminut periarfissinneqassaaq. Kingorna aliikkusersuisoqassaaq. Naggassiutigalugu nipi peqatigalugit erinarsoqatigissaagut atussallugu nunarput utoqqarsuanngoravit Henrik Lundimit taalliarinneqartoq Jonathan Petersenimillu eriarneqartoq. Nassiunnaarsinerup kingorna qaqqussaanut ikinngutit inaanni ilissinnittoqassaaq. Nuannisarluarissi. Qujanaq. Massakkullu kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen oqalugiassaaq nersornaasiissallunilu. Tikilluaqqusiuk. Qujanaq. Asasakka, innuttaaqatikka, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, qaaqqusat, minnerunngitsumillu asasara kulturikkut nersornaaserneqartussaq. Naalakkersuisut sinnerlugit namminersorlutik oqartussat kulturikkut nersornaasiuttagaata maanna Katuami tunniunneqarnissaanut tamassi tikilluaritsi. Siullermik tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqorusuppassi. Neriuppunga ulloq nuannersuujumaartoq. Ullumi aamma ulloq tassaavoq ukiut 30 matuma siorna Erfalasutta amuneqaqqaarfia. Erfalasorput eqqumiitsuliortumik kultureqarnermullu naalakkersuisuusimasumik Thue Christiansenimik titartarneqarpoq. Erfalasoq pinngortitarsuarmut avatangiisitsinnut kusanartumut kulturitsinnullu ilisarnaataasoq. Erfalasunnguarput taanna oqartariaqarpunga ilaatigut isigalugu takujuminaassinnaasarpoq qanoq utoqqaassuseqartoq. Kisianni ukiulissagaanni oqartariaqarpunga erfalasoq taanna uattulli utoqqaatigimmat. Taamaalilluni aamma eqqarsarnartoqarsinnaalluni nunarput erfalasorput inuusuttunnguuvoq. Aamma neriorsorusunnartorujuuvoq taamaalluni utoqqaanerulaaleruni misilittagartuunngoreerluni angusaqarluarumaartoq. Aamma sorsussutigiumaaripput nunarput qaamasuunissaa. Taanna qularutigineqassanngilaq. Ukioq manna kulturikkut nersornaammut tunngatillugu Naalakkersuisut eqqumiitsuliornermik kulturimullu tunngasunik ingerlataqartut attaveqarfigisimavaat nersornaasigassaq eqqortoq nassaariumallugu. Tassungalu atatillugu eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatsisullu IPI qujaffigiumavakka ataatsimiinnitsinnut pissarsiaqaataalluartumut. Oqaloqatigiinnerit taakku tunuliaqutaralugit ukioq manna kulturikkut nersornaatisisussatut inuk ataaseq toqqarneqarpoq. Ukiuni kingullerni arlalinngortuni eqqumiitsuliornermik pilersitsisartut ingerlatsisullu annertuumik ineriartorsimapput sulinerminni uummat tarnilu ilaatilluinnarlugit. Aamma kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu misigisaqartitsisarsimapput inuiaqatigiinni oqallinnermik pilersitseqataasunik uagutsinnullu eqqarsalersitsisunik. Eqqumiitsuliorneq inuttut ilivitsutut inuunissatsinnut tapertaavoq. Inuiaqatigiillu eqqumiitsuliornermik aallussaqanngitsut assigiinnarpaa inuk tarneqanngitsoq. Ukioq manna kulturikkut nersornaasigassarput taalinngilara. Qaqortumi 1971-imi inunngorpoq. Eqqumiitsuliortutut ilisimaneqarluartunik angajoqqaaqarluni. 1998-imi University of Bristolimi filmiliornermik TV-kkullu aallakaatitassiornermik ilinniarluni Master of Artsitut naammassivoq. 2010-milu Danmarkimi eqqumiitsuliortut ilinniarfianni Det Kongelige Danske Kunstakademi Master of Fine Artsitut naammassilluni. Tamannali sioqqullugit eqqumiitsuliortutut filmiliortartutullu nutaatut oqallinnermullu pilersitsisutut maluginiarneqartalereerpoq. Annermik nunatsinni nunanilu avannarlerni takutinneqartartunik suliaqartarluni. Peroriartornermini angajoqqaani eqqumiitsuliortut najorpai. Eqqumiitsuliornikkut suleriaatsinik assigiinngitsunik ingerlataqartut aamma eqqumiitsuliortunik qanittumiik ungasissorsuarmiillu aggersunik pulaarneqartuartartut. Taamaammallu sunnigaanngitsoorsimanavianngilaq. Nuimanianngitsuuvoq inussiarnersoq suliaminut tunniusimasoq ataqqinnittorlu. Minnerunngitsumik eqqumiitsuliortut akornanni. Naalaarsinnaassuseqartuuvoq malussarissuulluni sulianilu paasitinniartuartarlugit. Eqqumiitsuliortoq suliaminik ilumoorussisoq suliaminullu tunniusimalluartoq qaffasissumik suleriaasitik. Tinnerseraallaqqissuuvoq alapernaatsuullunilu arlalitsigullu suliaasa kingunerisarpaat apeqqutit suli amerlanerit ammaanneqartarnerat. Eqqumiitsuliortutut sulinermini amerlanertigut qungujuutissartalimmik eqqarsariaatsit pigiliutiinnakkat apeqqusertarpai. Periaatsillu assigiinngitsut atorlugit ilaatigut silarsuaq kulturikkut aakkiartortumik taaneqarsinnaasoq misissugarisarlugu. Allaaserineqartarpoq tassaasoq eqqumiitsuliortut inuusuttut qangaaniit kalaallit assilisannaavisut isigineqartartunik qimatsisut ilaat. Suliai nunat tamalaat akornanni eqqumiitsuliortutut silarsuaannik ilisimasatsinnut eqqaanarnerupput. Iluatigisaannilli nunatsinni kulturikkut oqaluttuarisaanikkullu tunuliaqutarisai ersarittarlutik. Sulinermini assiliinermi periutsit atortuartarpai. Suliareqqitatut allannguallatsitatulluunniit. Ilusilersuinukkut misileraanertut imaluunniit allanngoriartuaartitsilluni sulianut uppernarsaatitut. 2099-imi kalaallit filmeeraliaat siulleq Sinilluarit suliarivaa. 2000-imi danskit filmilianik nersornaasiineranni ataqqiniarneqartoq. 2001-imi Avannaarsuani filminik festivaleqarnerani Far North Film Festivalimi Audience Awardsimik nersornaasigaasoq. 2004-mi immikkut maluginiarneqartoq eqqumiitsuliornikkut suliniut Melting Barricades saqqummersikkamiuk Asmund Hausten Mikkelsen suleqatigalugu Kalaallit Nunaatalu nunarsuup sinnerani nunasiortulernera qulerutaritillugu. Nersornaasigaasoq suliaqarsimanermut naani ajulerpara. Saqqummersitsineq Namminersornerullutik Oqartussat ukiut 25-nngorlugit nalliuttorsiorneranut atatillugu pilersinneqarpoq. Saqqummersitsinermut ilaatigut ilaapput Københavnimi Nuummilu tupaallatsitsilluni ingerlatsinerit, nunatsinni sakkutuunngorniartitsinerit, Danmarkip assinga nutaaq, nunat aqqi kalaallisut taaguusersorlugit, qamutit qimminit qimuttullit, sorsuutit, ilusissaatut siunnersuutit, kalaallit meerartaasa nunaminni nuannarisaminnik titartagaat kiisalu filmiliaaraq. Tamatuma siunissami Kalaallit Nunaat Namminersortoq pillugu oqallinnerup nutaamik isiginneriaaseqarfiulernera nassataraa. Aammattaaq 2006-imi eqqumiitsuliortut kalaallit Perumeersut Nunatta Perullu kulturikkut paaseqatigiinneranni filmiliarivai. 2008-mi kulturikkut suliniutit oqallitsitsiffiulersoq Qapuk isumassarsiarivaa Stine Berthelsenip suleqatigalugu. TV-kkut aallakaatitat arfineq-pingasut suliaraat, aallakaatitat taakku aqqutigalugit kulturi eqqumiitsuliornerlu suunersut qulaajarniarsarivaat. Tamannalu inuiaqatigiinnut tunissut annertuusoq aamma eqqaamavarput. Oqallittariaaseq nutaaq ilaatigut ingerlanneqarpoq. Susassaqatigiillu assigiinngitsorpassuit aamma tassani qaqilerneqarlutik. Nutaaliornikkut suliarinnittartoq Emil Peronat suleqatigalugu Anorak Film I/S piginneqataaffigaa. 2014-imi filmi piviusulersaarut-nersualaarneqaqisoq Sumi mumisitsinerup nipaa suliarivaat. Piviusulersaarutinik siullermeerluni nunatsinni suliarineqartoq tassaasorlu nunatta oqaluttuarisaanera nutaanerusoq pillugu kalaallit filmiliaat siulleq. Tassani oqartariaqarpunga suliat taamaattut nunatsinni nalitoorujorujussuupput. Politikkikkut suliniarneq ilaatigut oqimaattartoq, inuiaqatigiinnik siulersuiniarluni ersersitsiniaaneq piffissaq annertooq atorlugu atorneqartartoq. Takuneqarpoq Sumi mumisitsinerup nipaa piviusulersaarusiaq qanoq annertutigisumik sunniuteqarsinnaanersoq inuiaqatigiinnut. Taamatullu suliaqartut oqarfigisariaqarpagut nalitussusia kikkuugaluaruttaluunniit annertussusaa oqaasiinnartigut nassuiarneqarsinnaanngilaq. Piviusulersaarut taanna nunatsinni avataanilu oqallisaalluaqaaq. Nunatsinnilu kulturikkut imminut paasinerulernermut eqqarsaatersuutit suut tunuliaqutaasimanersut pillugit kusanartumik paasititsisuulluni. Filmi nunani allani nersornaasigassatut arlaleriarluni innersuunneqartoq arlalinnillu nersornaasigaalluni nunatsinnilu 2014-imi filmiliornermut nersornaasiuttagaq innersuaq nersornaatisiaralugu. Kulturikkut nersornaatisisoq nunatsinni nunanilu allani arlalinnik immikkut allanillu ilaqarluni saqqummersitsisarnikuuvoq. Tamatumunnga ilanngullugu ilaqutariinnut saqqummersitsineq 2005-imi Niels Wessel Baggers aningaasaateqarfianik ligaatinnappoq eqqumiitsuliornermik suliaqarnini pillugu. Filmeeraliai piviusulersaarusiai nunarsuarmi sumi tamaani festivalini TV-kkullu takutinneqartarput. Aamma nunarsuaq tamakkerlugu TV-kkut aallakaatitsisarfiit kattuffissuata nersornaasiuttagaannik 1999-imi Platinum Awardsimik nersornaaserneqarpoq TV-kkut paasissutissiissut nammineq nalunaarsuinissat eqqaamajuk. Inuk Mediamut ilitsersuisuuffigisani pillugu. Allagaq kingulleq atualerpara. Nunatsinni eqqumiitsuliortut kattuffiat Kimik Filmiliortartullu Kattuffiat Film.gl ilaasortaaffigai. Aamma qanittukkut kulturikkut siuarsaanissaq pillugu siunnersuisoqatigiit Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut aallartitassatut toqqagaavoq. Tamatigoortuunera pikkorilluinnassusia sulinerminilu maniguuttuunera pissutigalugu. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2015-imi kulturikkut nersornaasigassaq tassaammat. Inoqimasoq. Inuk Silis Høegh. Inuk eqqumiitsuliornermut kulturimullu tunngatillugu suliannut annertuumut qujanarsuaq. Ilaquttatillu pilluaritsi. Matumuuna uppernarsaat aningaasallu nersornaammut ilaasut tunniukkumavakka. Neriuppunga suliatit siammarluarumaaritit siunissami. Kinguaassagut, kinguaagut, eqqatsinniltullu inuit sunniuteqaqataaffigissagitit nalunngilara. Ikioqatigiikkutta Kalaallit Nunaat qaamasoq angujumaarparput. Massakkullu nersornaaserneqartoq Inuk Silis Høegh oqaaseqassaaq. Ila qujanarujussuaq oqaatsit taama kusanartigisinnik ila kusanarpallaaqaaq immaqa. Imaat paasigakku taamatut nersorneqarniarlunga tuperpunga. Oqaasissaaleqillungalu. Ilami nersornaaserneqartartut tassaanerusarmata ukiorpassuarni angusarissaarlutik takutitsilluarsimasut. Taava suliakka ilaat taajoraluarpatit kisianni soorlu uanga suli misigigama aatsaat aallartillunga. Suli ujarlertutut. Allaallumi aamma ukiuni makkunani isiginnaartitsinermi soorlu nipilersornermi, filmiliornermi, eqqumiitsulioriaatit assigiinngitsunik pisoqartorujussuugami assut assigiinngitsunik pissanganartunik nutaaliortoqarpoq. Taamaammat aamma tupalaarpunga taama toqqarneqarama. Nuanneqaarlu taamatut malugalugu eqqumiitsuliortutut, aamma eqqumiitsuliortut tamaasa soorlumi aamma suleqatigiittalernerusut aamma taanna ukiuni makkunani malinnarami. Taanna assut nuannaarutigivara. Suleqatigiinneq eqqaavara pissutigalugu nersornaasiiniartut oqarami suliarpassuakka assigiinngitsut pillugit nersornaaserneqarniartunga. Taava oqaraluarpunga uangami kisimi taakku suliarinngilakka. Amerlanertigut pikkorissunik isumassarsiornartunillu suleqateqarnissaa pisariaqartittarpara. Suleqatiginikoorpassuakka maani taajorsinnaanngilakkit aamma allanut pisassaqarami imaattoq. Kisianni suleqatiginikuusakka tusarnaarussi. Tamassi qujanakulukulukulu ilai aamma maaniipput. Qujanaqulu suleqatiginnissinnut. Neriuppunga siunissami pinngorartitseqatigeeqqissinnaajumaarlusi. Kisianni inuk ataaseq immikkut taalaartariaqarpara. Ukiuni sisamani akiullerni qanimut suleqatigisara. Aqutsisoq, ilitsersueqataasoq, sumi mumisitsinerup nipaanut isumassarsisoq, Emil Hertling Perronar maaniinngilaq, kisianni kujammut saallunga skålerumaarpara. Qujanaqulooq Emili. Imminuinnaq eqqarsaatigalutit sulineq ajorputit. Tamatsinnut iluaqutaasussamik suliaqartaravit qujanaqulooq. Massakkullu nutaarsiassara Emilip aamma isumassarsiarinikuuaa. Inuiattut ullorsiornitsinnut atatillugu suleqatigiiffitsinniit Annoraaq Filmimiit tunissutissaqarpugut. Namminersorlutik Oqartussat Sermerfondilu kiisalu assiliisut assigiinngitsut peqatigalugit tamanut tunissut. Taanna video apeqqulaarpoq. Videomi ilisarnaatimik killugaqarpugut 1 minut. Inuiaat isaat tassaavoq nittartagaq iluanaarniarutaanngitsoq. Akeqanngitsumik filmitoqqanik isiginnaartarfik. Nunatta inuttaasuinit assilineqarsimasunik. Kikkunnit tamanit isiginnaarneqarsinnaavoq tapiiffigineqarsinnaallunilu. Sumikkut pillugit filmiliornitsinni filmitoqqat amerlasuut alutornarluinnartut nassaarivagut. Nipaqanngillat, kisianni nunarput taamatut isikkoqartillugu takunngisaannarsimavarput. Annikittuinnarmillu nassaakkatsinnik filmimut atuisimalluta. Katersukkat taakku kingunerisaanik Emilip una nittartagaq piviusunngortissimavaat, ikiortaalu Jakob Søvndal Skovø ikiortigalugu. Ullumikkullu tunissut Annoraaq Filmimiit assinillu piginnittuniit Namminersorlutik Oqartussat Sermerfondilu ikiortigalugit Inuiaat isaat toorneq GL tamanut ammarparput. Filmitoqqanik isiginnaartarfik illit nammineq aamma pilersitseqataaffigisinnaasat. Soorlu assersuutigalugu, filmerluni tassani ilisarisaqaruit imaluunniit sumiiffiit nalunngikkukku sumiinnersoq. Taava nittartakkami tassani allassinnaavutit, Facebookitoorlugu taggerisinnaavutit, soorlu inuk una nalunngilara kinaanersoq, taava nakkutiginnittunut allallutit una nalunaarsorlugu inuk. Taamaasilluni, imaluunniit aamma filminik nassiussaqarsinnaavutit ikkussassaq. Taamaasilluni alliartuaasooq siunissami. Tassa neriuppugut una illernartuusivik inuiaat isaat alliartuaassasoq immitsinnut ilisarisimalernissatsinnut aggerfitsinnillu ilisimasaqalernissaanut ikiuutaasinnaassasoq. Taamaasilluta maanna inuiaatisaat.gl tamanut ammarparput. Filmitoqqat assigiinngitsut 300 sinnerlugit isiginnaalereersinnaavarsi. Takanna. Kingullertullu Naalakkersuisut qutsavigerusuppakka. Nersornaamik taama tuppallernartigisumik tunimmanga. Ilaanni eqqumiitsuliortutut sulilluni kiserliornalaartarsinnaavoq. Soorlu iluaqutaarujunnerpunga, soorlu ilaanni taanna eqqarsarnalaartarpoq. Taamaammat attorteqaanga paasillugu suliakka malugineqarsimasut tuppallernaqaaq. Qujanaqulukuluuvoq. Tullinnguupporlu nersornaaserneqartup nuannarisaa, qallunaatoorlugu installationimik taagorneqartartoq. Atortut assigiinngitsut ataatsimuulersinnaanerisigut eqqumiitsuliap uani inissisimasup isiginnaalaarnissaa. Nipaarsaaqqissaarluta isiginnaassavarput, tassagooq imaassinnaammat ullortunerup tillernera tusarneqarsinnaalerumaartoq. Jens Nielsen, qujanarujussuaq. Naggasiutigalugu massakkut erinarsoqatigeeqqissaagut atussallutigu nunarput utoqqarsuanngoravit nipikkut peqatigalugu. Yes, tassa paasiinnaqaarput kina kulturiukkut nersornaaserneqarnersoq. Tassalu Inuk Silis Høegh kulturiukkut malunniuteqarluartoq. Pingaartumik ukiuni kingullerni. Tassa paasivarput taannaasoq. Tassa. Tassa massakkut erinarsoqatigiittoqareermat oqaluttuarilaarsinnaavarput maanngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissagatsigu. Tassa Inuk Silis Høegh 1972-imi Qaqortumi inunngortoq. Namminersorlutik Oqartussat kulturiukkut nersornaasiutaannik tunineqarpoq. Tassalu tassuugunnguaq maani Inuk Silis apersussamaarparput. nersornaaserneqarnera pillugu. Ja, tassa massakkut maani Katuami inuppaalussuupput maanga najuukkiartortut aamma paaserusussimallugu kina nersornaaserneqassanersoq. Taava tassa inuk qularnanngitsumik massakkut pilluaqquneqaqattaartussaassaaq. Taava kisianni ungasinngitsunnguakkut maani apersortussaassavarput. Suu, tassa. Ungasinngitsunnguami. Nersornaaserneqartoq oqaloqatigissavarput. Suliarisimasaat assigiinngitsut pillugit. Soorlu oqalugiaatigineqartut, suliarisimasarpassuit taakkartorneqartut tusaavagut. Taamaammat Inuk Silis tassuugunnguaq maannartussaassooq, massakkut Katuami inuppassuit saqqummersitsisuni isiginnaajutigalutik maani katersuupput, inuit nuannapput, meerannguani utoqqarsuarnut najuupput. Tassa aamma inuk nersornaatsisereermat tassa inuit nikutserullutillu aamma pattaallutik pipput. Ilaasa immaqa tupaallaatigivallaanngissinnaavaat tassani Naalakkersuisut oqaatigimmagu kina imaattoq tigusiussanersoq. Ilisarnarsuup ingerlaannaq Inuk Silissiusinnaasoq. Ja. Ja, taava. Kinguma qiviallattaannguaq takkukkiartuaarput. Aajuna. Tassa nersornaaserneqartoq aajuna. Takkutiliippoq. Tassa apersussavaa. Massakkut tassa pilluaqquneqaqattaarujoorpoq. Inuit pilluaqquserusuttut aamma amerlassaqigamik. Aajuna Pikki, aana apersussavaa Pikki. Aaj. Pilluarit. Immaqa paarlaatilaartuugutta uaneeriaraluit illit. Ja. Aaj. Inuk Silis Høegh 1972-imi Qaqortumi inunngortoq. Nersornaammik tunineqarputit, qanoq misinnarpa? Tassa tuppallernaqaaq, tassa tanngassimaarnaqaaq soorlu soorunami soorlu aamma oqalugiarama oqarpunga soorlu ilaanni kiserliornalaarsinnaasut, eqqumiitsuliortuulluni suleqateqanngikkaanni ilaanni. Taamatut soorlu malugineqalaarluni suliani, malugineqalaarluni taanna tanngannaqaaq tassani tuppallernaqaaq. Oqariaravit, ilaatigut kiserliornarsinnaasaq tassani suna misigissusi piua? Tassa ila soorunami isumassarsigaanni taavalu ila nutaaliorniarluni arlaannik, qanoq tassami, paativeerusimaartuaannartarpunga ila iluatsissanersoq taavalu arlaannik ila soorlu naleqassusaa naliuminaattarnermi soorlu naammassigaanni taava ila misiliutigiinnartarakku taava, naammassigaangat nalusarlugu aamma iluamik soorlu iluaqutaanerlu. Taava taamatut nersornaaserneqarluni soorunami tupannaqaaq aamma imaattoq tuppallernaqaaq. Tassa angajoqqaatit aamma eqqumiitsuliornermut assiliinermillu pikkoriffeqarput. Meeraaninni illit taanna aamma pigilereersimaviuk? Naamik, tassa uanga meeraallunga imaanikuuvunga soorlu angajoqqaakka taakku aajuku suliai, uanga akuunianngilanga, uanga allatorujussuaq, allamorujussuaq pissuunga. Soorlu taamatut eqqarsarlunga. Kisianni soorunami sunnertissimavunga taava, aatsaat qassinik ukioqarlunga 20-t sinnilaarlugit tassani aatsaat imaattoq paaseriasaarpara soqutigalugu taamatut pinngoqartitsineq. Taava taanna paaseriarakku tassanngaanniit paasivara aamma soorlu qanoq susassaaleqilaarsimallunga. Aatsaat paasillugu. Taavalu aatsaat soorlu tarsaraangama ima taanna isumannaarsuut atortarlugu toqunnginniassagamik soorlu taamatut misigalunga. Tassa imaattoq eqqumiitsuliornerup silarsuaani pulareerputit, suliarpassuatit aamma oqalugiarnermut taakkartorneqarput. Kingulleq immaqa taasinnaasaq tassaavoq, sumi filmiliarsi, piffissaq sivisungaatsiaq kammalaatit suleqatigalugit suliarsi. Taanna aamma nersornaaserneqarnissinni nipilersoqataasimassava? Qularnanngilaq. Tassami taanna siorna saqqummerami taavalu isiginnaarneqartorujussuulluni, nuannarineqartorujussuullunilu. Qularnanngilaq aamma taanna immaqa pissutigalugu taamatut eqqarsarsimapput. Nersornaasiiniarlutik. Tassa qanittukkut aamma Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut ambassadørinngorputit. Suliassatit ikiliartunngillat. Ilaana, tassa aamma projektini suliani assigiinngitsuni imaat aallutaqaanaavittarpunga aamma massakkut ulapeqaanga kisianni pikkunaqaaq nuannerlunilu, ulapinnarlunilu, nuannersunik. Nersornaaserneqarnerit una qanoq atussamaarpiuk? Tassa arlaatigut allaannginnamiippoq aamma soorlu nukissanik tunilaaraangat ila ingerlariaqqinnissamut. Taavalu soorunami aamma isertitakilluni oortai aamma iluatsinneqaat. Taavalu sanitsinniippoq aamma Inuk Silissuimut attuumassuteqartut ilaat, qanoq ateqarpit? Karinni. Karinni Høegh, ilaa? Karin Marie Kielsen Høegh. Okay. Karin Marie. Tassa sanitsinniittoq Inuk Silissui ilinnut qanoq nalunngisariviuk? Meeraalluta nalunngilagut. Biologiskimik ilaqutariinngikkaluarpugut kisianni alliartornitsinni qanitariitukuluugatta taanna biologiskimilluunniit immaqa qaninnerugami arlaatigut. Taamaattumik nersornaasigaalermat kommandocentraliminngaanniit oqarfigineqarpunga sanianiissasunga. Tassa assuarlutit maaniipputit, Inuk Silissuit inuttut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Inuk. Tassa qanoq oqaatsi. Inuk immaqa tunuarsimalaartigivoq kisianni qanilaartigivoq, saaffigiuminartuulluni, oqortuulluni, nuannaartuulluni. Qanormi misinnarpa nalunngisaq qanigisaq nuannarissaq taamatut nersornaaserneqartoq? Tulluusimaarnartorujussuuvoq. Nuannersukuluup nalunagit aamma ima aqqutiginikuusat taakkua ila inuunermi ima isumaqartitaminnik pingaartitsisuugami. Taavalu ilaannikkut vakaalaartaraluarluni ila, taava isummanik sorsuutigisarami ila taava taammanna nersornaaserneqarmat qutsannartorujussuuvoq. Inuk Silissuit, tassa ullumikkut inuiattut ullorsiornermi nersornaaserneqarputit. Taava immaqa peqqutigeqqilaartuugukku, suliassappit tullia sunaassagunarpa? Qilanaartuusiilaarsinnaavit arlaannik? Tassa aasaq manna silami pinngortitami suliaqassamaarpunga. Pinngortitami asimi allanngortiterillunga. Taava assilillugu videoliaralugulu. Taava taanna aviisikkut saqqummissamaarpoq aammalu nittartakkatigut, nittartakkamik pilersitsissamaarpugut. Marluullusi qujanarujussuaq apersorsinnaagasi, ullorlu atorluarniarisiuk. Qujanaqulooq. Ullortunerseerluarisilu. Qujanaq ilissilu. Tassalu naatakkunnut nuuinnariarta. Ja, tassa ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni aallakaatitsinerput tamaanga naasariaqalissavarput. Naata nuanneraluaannarpoq aallakaatitsinerput. Ingammik aamma maani kulturit illorsuani aallakaatitsineq nuanneraluaannarpoq. Kalaaleqatigut inuiaat sinerissamiittut tamassi ullorsiorluakutsoorniarisi, maanngaanniit Katuaminngaanniit aallakaatitsinerput naaginnarparput. Tamassilu ajunnginniarisi. Ulloq naalluarisiuk.